Школа дӀайолалур йолуш хан ю иза. Кхин жима дӀагӀа. Хенара дерг ца луш, Къурайш болатчи, разные, хашимичи, буту, хӀу ерса, цитировать вийр вац ас. Хрен шимичи, короче, хрен шимичи болатчи. Ме дара са. ХӀо нахана эхь ца етти хаьа суна. Ламазаш деш маьждигашкахь. ГӀазкхий елла йолу кресташ дӀа а оьхкина. Хосуьртара ДЮСШ-ехь, хӀинца яц ас, со волчеран масийтта шарахь лаьттина церан иза. Кхечу ярташкахь дӀа а ваьлла еза аша, Хосуьртара шайн геройш буй. Цхьаъ Джихад аьлла ву. Джихад, позывной йолуш волу стаг гӀазкхий крест дӀа муха уллу аьлла хеташ вац. Представьте, Джихад позывной йолу стаг вац, бусулба дин аьлла волу стаг, цхьаъ яра, шиъ яра, гӀац, цхьанна шиъ яра, цхьанна цхьаъ яра-кх. Крест. Хосуьрта. Представьте, Джихад аьлла ду, бусулба дин дуй до, тӀедиллина ду аьлла волу стаг, гӀазкхий крест дӀа а оьллина, вукху Хосуьртара ДЮСШ-ехь гӀазкхаша елла йолу крест юй. Эцу наха, и нах Ӏедалехь болуш. ТӀаккха и муфти иза ма ву. Я лицемераш, представьте, вот. Джихад аьлла позывной йолуш волу стаг вуй, оха чохь вуьйцуш ву-кх цара ара. У него крест один или два висит. И крест хӀунда елла ю эцу стагана гӀазкхаша? Суьйли байина, я гӀазкхий байина, я кабардинцаш байина аьлла. ХӀара ша нохчи ву бохуш ма ву, байинаш муьлш бай, нохчи, мичахь, нохчи, именно нохчи чохь нохчи байина. ТӀаккха цхьаболу наха, иза дин йолу, важа вакхо байина болу нах бац, дин йолу меттах а бохуш, цо ма бусулба вуй ца бохуш байина. ШолгӀа тӀем тӀехь, цхьаберш джихад до бохуш, дин даржо до бохуш берш, цхьаберш нохчийн къоман маьршо яккха бохуш, юха арабевлла бара. Дукха болу кӀентий ара а ца бевллера, хӀунда аьлча хӀокху и шолгӀа тӀом баьлла, эца хата баьра, эца жоьлгаш Ахмада, хӀумаш лелийна кхета а кхетта вай, аьлла. ХӀокхара, юха хӀокхара баьккхи кхара тӀом коча боьллиг аьлла. ХӀокху гӀазкхаша болх беш, эца Ӏаьрбаша йохкаелла хӀумаш, эцара тоьхара къоман ди. Ас бахьана и позывной йолуш волу стаг крест дӀа муха уллу? Уьш мел беш ма бу иза кресташ йолуш. Нохчи байина, гӀазкхий вийча ма гӀазкхаша хьуна крест дӀа цара таӀийна чу уллур. Нохчи байча ма гита. ХӀара нах эгӀош, хӀара динца хӀара хӀумаш яц. Эца Хосуьртахь-м ю кхера, кхечу ярташкахь оьхкучу нах кхетар бу, шайн юьртахь-м дӀа уллу кхера. ДӀа а ваьлла, массарна муьлш бу хаийта шайн кресташ дӀа а вахка, массара а, Рамзан, ахьа а дӀа а ваьлла, шайн кресташ ма ю шуна, дӀа а вахка. Шу ма дуй, бусулба дин даржош деш, хӀунда аьлча и гӀазкхаш как раз царна дезаш дерг ма дуй, нохчийн къам мохь таӀийча, муха таӀийна, динехула таӀийна, динехула и нохчалла дӀаяьккхина, нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх дин чу тоьхна дӀаяьккхина ду, яра динца догӀуш дац и шайн гӀиллакхаш дӀадаха. Хьаена йолу иза газа боху Фатхис бара, шайн гӀиллакхаш дӀаяха шу. Юха мила вара, Белокеевс бара, Тузикс бара, хӀара шена вообще оьшуш дац нохчоьмаш. Ничего не признаю. Ца до. ТӀаккха шу дай нохчий ду ца бохуш йист довлий, шаьш Ӏарбой хилий, Ӏад Ӏа деза. ХӀара нохчалла нохчашна Ӏаддита деза. Аша хӀара нохчалла дехъеш ю тхуна даиман. Цундела кхаьчча, хӀара шумаш кхаьчча юха и нохчий дӀакхаьчча цигахь аша дехдина хуьлу. ХӀо Германехь, цундела хьан вена волу нагга даппо ле цхьа Ӏаьрбаш юккъе кхуссу. ТӀаккха ас ала дезаш хуьлу, со Ӏаьрбашца сан цхьа а догӀуш хӀума дац, со кхаьрна юкъара дӀа а ваккха, хӀара боьха хӀумаш ю. И ши-кхо де хьалха аьлла, ас хӀара хӀумаш юкъара со дӀа а ваккха, хӀокху кхаьчча сан дов дер ду аьлла. ХӀара хӀумаш со вообще вогӀуш вац, со нохчо вуц, со бусулба вац. Олу ас. Сан цхьа хӀума ца догӀу, тхан гӀиллакхаш ца догӀу, хӀара тхуна юккъе хӀара хӀумаш яьржина, олий олу ас. А, аккха, хьо уже всё, хьо хьоьца муха лела веза хаьа. Цундела хьо бусулба боху лелаш йолу, эца Ӏаьрбаш юккъе а тухий, царна юккъехь дӀалела, афганашца дӀатуху, хьо хьанца дӀатуху, цхьатера ю шу, олий, хӀунда аьлча шу гӀиллакхаш цхьаьна догӀуш ма дай. Хьо царах тарвелла, и мажитан цара лелаш бу. ТӀаккха хьо нохчий волу, хьайн нохчий цхьа ша кепара хила везаш ма ву. Эца афганцехь, пакистанцехь, Ӏаьрбохь тера хила везаш ма вац нохчий. Эхь ду кхара. Дистхилла. Цхьа молодой пацанка ю, нохчи йолчух тера ду. Цхьа нохчи боз, нохчи герб йолуш, аватарка тӀехь знак ю цуьнан, шен тренироваться деш, оцу тренировкехь шаьш еш йолу приёмаш, зудбераш царна кимоно йоьхна. ХӀун ю иза, самбо ю, цхьа спорт ю, короче. Шаьш тренировка, ну, пацанка ю-кх, 12 шо, 13 шо далахь, иштта, 14 шо далахь, йоккха яц-кх. Шен иштта чу а кхуьуш, видео чу а кхуьйсуш, цига французский маттахь комментарийш язъеш, иштта дац шен. Нохчи ю ша, нохчи йолуш гойту цо ша, заниматься деш ю. Оцу кӀелахь цара цуьнга ала ца олуш, боьха, цӀена дийца ца дуьйцуш, дац и боьха хӀумаш дона, и хӀара мези дона, дац держан долу дуьне мел до нохчашна тӀаьхьа бой лелаш болу. Короче говоря, дац, короче, цара цуьнга хӀоттийнарг ирча эхь ду-кх, короче. Цхьа жима поддержка, ши-кхо комментарий язйо ас цуьнга дона. Къарам ца ло и царна, ши блог дӀакхоьхьуш ю иза. Ши кимоно юхур ю, хечо юхур ю оьшучохь. Хечо хаза оьзда юха йиш йолуш ю, эша ду, тренировке гӀур ю, тренироваться, заниматься дийр ду, йоӀ ву, кхеча, кхеза, костюм хечи долу, брючный костюм юхур ю, зудчунна санна ши цхьана балха а елахь, хаза оьзда хилчахьана. ХӀара вай болото хила, хьожа оьхуш латта йиш яц, время течёт, время развивается. Европа так тоже проходила. И тхан агӀор, хьо реза воцучу агӀор, и кечъяла яра аьлла, я ца вешаш, я цуьнга цхьа Ӏовдал забар еш, тхан хӀума мегар дац ша боьрш волчо дон. И хӀун ду вай дан лелош, пещерный нах долчуьнгара нах цкъа а хир дуй те вайх дон, дац? ХӀара боьха бинолакаш мажош тӀе хьа а лаьцна дӀа ца хоьцуш дон. ХӀун ду? ЙоӀ кхолларха, цуьнан характер, йоӀ кхоьллина хуьлу Дала, йоӀ кхолларха. Цхьа боьрша стеган характер йолуш хуьлуш хуьлу адам, тӀем тӀехь хуьлу, вуьшта хуьлу. Хила таг воцуш зударий буй, цара доьзал дӀакхоьхьуш хуьлу. ХӀинца и йоӀ мужской характер ю-кх цуьнан, къонах йоӀ ю. Но йоӀ кхоьллина-кх и. Но иштта хийла кӀант велира олий, эцу характер, кӀант характер ю цуьнан. Хийла кӀентий боьрша йоцу хӀумаш йолуш. Но суна цхьаьна хаьа, и йоӀ яц. ХӀара гезаршка маре гӀур йоцурий хаьа суна, хӀунда аьлча хӀара хӀумаш хӀумма йоцу хӀумаш йолу дела. ХӀорш шайн лаамехь йоцу дела. Ӏаьрбашний хьанний гӀиллакх-гӀуллакх вех, царна вахьтеӀаш йолу хӀумаш яц. ЙоӀ елахь, мала шен цхьа оьзда хӀума тӀе а йоьхна, заниматься дар хӀумма дац йоӀ, хӀун дийр? Зудаберашца заниматься деш, шен зудаберца летар ю, тренировкаш еш хӀума дахь, хӀумма дац. Ну, хӀара боьрша ю боху хӀума, шаьш хӀун лелош ду хьовсийша, иза-м заниматься деш ю. Шу хӀун лелош ду хьовсийша? До, гӀазкхаш хьалхара, эцу Кадырован хьалхара шнырять деш, дукха кӀентий бу хӀоккхул береташ тӀехь, мажош шина. Царна хьалхара Ахмат, сийла вай нах хьийза бе, хӀун лелош. Молланаш бийца беза-кх вай, бохка а белла, къам эгӀа а деш. И йоӀ характер йолуш. Ну, суна цхьа а хаьа иштта йоӀ. ХӀокху нана юкъехь Ӏа ца лой, я цхьа, эцу йоӀа дас-нанас, эцу йоӀа делахь, ша яха тамехь, цхьа къонах мичахь хир вара те, иштта проблема хуттуш зама ю хӀара тахана. ХӀо дино вай пайда боцуш даьхна. Цундела кхетам болуш йолу йоӀана, цуьнан да-нанна тахана сингаттам хӀоьттина нохчохь. И нохчийн кхетам болуш, яхь-юьхь йолуш верг мичахь ву те, Ахмат, сийла а ца бохуш. Ӏаьрбашна вахьа а ца теӀаш, цига а вахана, верблюжий моча а ца муьйлуш, хӀоккхул мажина. Юха Ӏаьрбой коьрта йовлакх тиллинаш ма ца буьйцу вай, Ӏаьрбой зударий коч тӀе а йохьа, Ӏаьрбой йовлакхаш коьрта а техха, цига а бахана, верблюжий моча муьйлуш бара вай бийца безаш берш. Сире дӀахьежийна болу и Турцехь долу и кхахьпанаш дуй, кхузахь йолу и. Уьш бара вай бийца безаш. Украине дӀахьежош болу и кӀентий дӀахьежош болу, уьш бу вай бийца безаш. А хӀокхара хӀун ду? Иштта цхьа аьтта долу хӀума хьалоций, цу тӀехь чӀагӀбала. ХӀан-хӀа, вай дийца дезаш дуккха хӀума ду. ХӀан, иштта дийца кхераме ду. ТӀаккха, хӀан, вай иштта цхьа аьтта долу хӀумаш дуьйцуш, и нохчий хила гӀерташ ду вай. Я не пойдёт. Макаловс беш болу болх ца оьшу. Макаловс дийца хӀун деза хӀара кӀентий? Вай хӀара зудабераш хӀунда ду хаьий шуна дуьххьара? ХӀокхеран дола дан вай таг ца витина дела, хӀокхеран дайш вай кӀел кхуьссуш дела, хӀокхеран вежарий вай кӀел кхиссина дела, хӀокхунна маре яха таг ца витина дела, хӀунда аьлча вай Сире, Украине дӀахьежийна дела, джихад ду бохуш кӀел кхиссина дела. Цундела ду хӀара вай бераш дисина. КхидӀа а зудабераш и хӀума лело гӀерташ ду аьлла, цо эр дац алахь хеташ дерг хаьа. И зудабераш хьал тӀедалар причина ю хаьа еш. ХӀунда ду? И бусулба дин ду, гӀазкхаша бохкабелла церан эзар ду. ХӀунда аьлча вай юкъара и къонахой чкъор дӀадоккхуш ду даиман тӀаккха. Зудаберан дола дан таг ца хуьлу. Иштта зудабераш лелаш чекхвий, суна лайк йилла, комментарий язъе, мел чӀогӀа сагатдеш ву хаьий шуна, со буьйсанна дӀавуьйшуш вац шуна бохуш, къамелаш дан аьтта ду. Ахьа де до, дӀахьежийнарш, мичахь ю хӀара гезарий? ХӀара доьзалш, Турце зударш, бераш дӀахьежийнарш, мичахь ю хӀара гезарий ала, Макаловс ала, кхечо ала. Тузикс, Белокиевс ала, Закаевс ала, Сулеймановс ала, Абу Цамжи цо ала, Кадыровс ала. Кадыровс эр дац, хӀунда ша Украине хьежош волу дела. А Сире хьежочун ца магара Кадыровна, Украине хьежо мегаш ду гӀазкхаша хьалха. Вайна хӀун разница ю, Сире хьежийчий, Украине хьежийчий, нохчий кӀентий бу уьш. Уьш дӀахьежий цига байча, тӀаккха зудабераш дуьсу. ТӀаккха цара дола дан таг ца хуьлу. ТӀаккха и гӀиллакх-гӀуллакх ваьхна йолу нехан йоӀана и галъяккха гӀерташ тӀаьхьаваьлла лелаш хуьлу. Иштта дӀадаха гӀерташ ду вай, вай къам хир дац вай иштта леларх. ХӀара ма-дарра дийца деза хӀара. ХӀара цхьа хӀокхахь гуш, гуш хила ца деза. А вистхила? Кадыровсан Сирехь иза бина, и хуьйш, базанаш яц, ши база охранять еш нохчий. Цигахь хьийзабина цо, хьийзабина, а вукхара зелёный комиссарша ИГИЛ создавать еш, цига хьийзийна. Нохчий бац, шинна агӀор цига хьийзийна, хӀинца Украине там ма кху дӀахьийзош бу, кадыровс, цига дӀадаха деза, даха дезаш ду бохуш, шуна тӀейиллина ял йоьр бохуш. Дехьа агӀонаш бу. Ара бохуш, цигара этим заниматься деш яра, мила ву? Лондоне пассажир ву и лелош верг. Яхь ца хеташ. Цига дӀахьийзош, кхузахь хьийзош. Нохчий хӀума дуьйцуш валахьара, дуккха нохчашна цо дуьйцург дош хетарна вай ваьхьар вац. Вай тахана нохчий бусулба бу, хӀинца шай бусулба дина, иштта хӀума алахьа. Со вуьсур ву, суна аьхка со цхьанне текхетара, не. Бакъдерг ала деза, хьайн нохчаллица, ма-дарра дийца а дуьйцуш. Хьуна вуьшта тӀаьхьахӀиттина нах бац, Закаев. Хьуна кхин хӀума дац, ас со чӀогӀа стаг ву ца боху. Со а хӀуттур вара кхиниш а дуьйцург нохчий хӀума дуьйцуш валахьара. Ну, ахь хӀинца ца дийцина хьо до, цхьа дин дуьйцуш до, Ӏаьржа коьрта цхьа йовлакх тиллина, Ӏарбой цхьа баьццара йовлакх ю, лента а дихкина, хьо лелла. Ахь и дуьйцур дац, ахь дуьйцур дара хьо иштта ца лелла. Хьо и эцхен дуьйна да, хьо иштта дац, и цхьа нахана, и цхьа ду моьттуш коьрта йовлакх тиллина, цхьа лента а дихкина, цхьа гайта гӀерташ, и популизм ю вегахь хилла йолу, и артистизм, популизм. Хьо и аьллур дац. Цхьа ас малар, цхьа певица гӀуллакх дӀаяьлла гӀерташ, дӀайолуш яьлла, дӀайоьдуш, Алла Пугачёва санна, юха дӀаяьлча, видеть, что цхьанне хезаш яц, гуш яц, внимание, дӀа газета тӀехь юьйцуш ца хуьлу. Юха хьан йохку, хӀунда аьлча она привыкла. Внимание. Цамгар ю. Юха маситтаза дӀайолу кхиниш дӀабовлу, юха хьан боху, видеть, что цхьаммо здравствуйте, цо вуьйцуш вац, вуьйцуш ве кхиниг ву. Локхуш ве кхиниг ву, хьан бохуш ю иштта. Цхьа шайна цхьа дика хӀума хир долу ма, цхьа бакъдерг тӀелаца а ца баьхкуш, бакъдерг тӀелаца ца баьхку. Цундела ас тахана цхьа накъост вен, со волчу вен къамел деш ву со. Ас сайн вовшашчуьнга ма-дарра дӀадоцу, со иштта ву хьуна хьайн лаахь, гергара лелор ду ахь, вай, со иштта нохчо ву хьуна олий. ТӀаккха цуьнга дуьйцуш ву со. И Закаев хьахийна ву со. Объединяющий хӀума дац Закаевс лело. Сулеймановс лелош дерг объединяющий ду, нохчийн хӀума дац. Сулейманов нохчи ма вац. ТӀаьхьа гуш ма ву, цхьа нохчи вуций. Ин цхьа объединяющий хӀума дац, нохчий вовшахкхетар болу хӀума дац. Вайна сесетинский яр, костекский яр, Ӏарбаш, туркашца вай вовшахдеттал гӀуллакх дац, нохчийн махка, нохчийн махка бу, цхьаммо туркаш яц, вай махка а даьхкина, вай-м шайга цхьаммо леладойтур дац. Турцино гӀо дан ницкъаш барх, эца мерг кӀелахь ярх цара Сирин. ГӀо дан дезаш хилла ярх цара. Ца динах нохчий а бахана, цхьа а ма доцуш, ма зудуш, бераш эцна, баба, нохчий дан дезаш дара цигахь дерг. Вай Турци шайн гӀо дан хӀу дан йош ярх Турци. Ца динах Саудовская Аравия гӀо дан йиш йош эскарчу хӀу ца динах цхьаммо Сирина я Палестина ца дукх. Палестина гӀо дан йиш йош вуно дукх паччахь цхьаммо ца дукх, наоборот, и боьхам шайна бале йолу дела, ба, ца дукх. Нохчий букх Палестина юьтуш беш. А нохчий йийций вай, нохчий чу йийций аьлча, нохчий йийций вай, ахь штаг ца каро. Ах, вайл йоккха хӀара лицемер вали, хӀара ма яц нохчий, яссум юккха хӀара нохчий. ХӀара ас Ӏедало кхиош, хӀара санниш бу кхиош. Вай цӀера Ӏедало, и маьждигашкахь, и хьехамаш беш, хӀара как раз шайна ма беза нохчий бу эца маьждигашкахь кхиош, эца хьуьжаршкахь, и хьуьжарш просто дилла ма яц. Именно нохчалла эца хьуьжаршкахь жимош дуьйна да дӀайоккхуш, хӀунда аьлча жимош дуьйна да дас-нанас цунна нохчалла дийца цунна хуур дара, ца дуьйцу-кх. Жимош дуьйна да и нохчалла ца дуьйцу, и Ӏарбой чу дуьйцу, и молодёжь кхиа а кхуьй, аьхка чу а вой, дан-нан боху цо. А хьо нохчи ву аьлча, и ду-кх вайн тӀехь лелош. И хьуьжарш просто дилла яц шуна. И расходаш еш. Эцу чохь болх беш йолу стукач ю, и молланаш ю бохуш, хьехамаш беш йолу. Уьш цхьа а и къоман пайденна, цхьа а мотт бетташ нах ю шуна. Хьан хӀун аьллий, хӀун ду, мила ду бохуш. Уьш просто хӀиттош яц. Цундела и гезари кхио ду и до, хьуьжаршкахь преподавательш ма безий царна. Институташ цундела дӀайиллина. Институт я деша а доьший, и хьуьже хьехам бан воьду и. Акх вукху наг вахӀитта ша, и хьуьжехь деша а деш институтера ю, хьуьже хьехам бан гӀур ву ша. ХӀунда аьлча атта ма ду цигахь. Я ю, мала ю. Институташ, и мусульманский просто дилла яц, и хьуьжаршкахь нахана, и нах кхидӀа эгӀабай, кегийбераш эгӀадай, кхин ма дац. Аса цхьа нохчалла ца дийца бац, тиша хьал ду-кх вай. И Ӏедалехь еш, цхьа сагатдеш яц, и гӀазкхий елла кресташ оьхкина ю шуна, хьоьгий-соьгий мажош йина, и ламазаш еш. А елла кресташ ю шуна массарна а. Дера ю-кх гӀазкхаш елла. Я ду-кх джихад, позывной тиллина, гӀазкхий крест елла, лелаш ву, так джихад аьлла. Вай кхин лицемерие хуьлийла а ма дац. Чу и нагахь вистхила йиш ерг, Шайн вистхилча хила кху чохь. Шайн дагахь дайта хьаьл иза ца луш. До цӀернаш ца боху сел цигахь кхераме ду. Сеца ма сеца иштта, хье ма хье, вистхилча хила. Шайна хӀун хета, шайна муха хета, хьаьлча новкъа дац шуна. Сире дика хила, массеран марша могуш догӀийла дерриге. Марша вогӀийла. Я марша. И 100 тысяч хӀинца тӀелоцуш ву я, и 100 тысяч аьллера, баьхкинаш кхинаш бу. Дера ву, дера ву, ветеран, марша вогӀийла, ветеран. ТӀелоцуш бу нохчий. Делахь, цо-м цхьа нохчий нах бу хӀума ду аьлла, тӀелоцу аьллера, дӀабаханаш. Нохчий кӀезиг бу-кх, нохчий кхетам беш. Нохчийн буй уьш, кхетам буй беш кӀезиг, хӀунда аьлча и нохчий кхетам чу ца биллина, чу биллинарг а бусулба дин, бусулба дин. ТӀаккха дӀабахча ца хаьа, тӀаккха хьабаьхкинаш го хьуна делахь, шаьш нохчий ма аьллера, хӀорш ма бац нохчий, цхьа нохчий ма лелош ма бац хӀорш. ХӀокхеран ма бац нохчий пачхьалкх бала, хӀорш до Палестинан ара ма буьйлу. Нохчий хӀуманна шайн цхьа нохчий аьлла митингана ара волуш стаг ма вац, мел палестинский митингехь ма бу хӀорш. Баьхкинаш нохчий буй те аьлла, ойла мегар долуш хьал. ХӀинца цхьа нах, цхьа къам нах я хьадуьйлаьлча хьабаьхкинаш, вообще, шайн нохчий хӀуманна бала тӀе хьажа а бац нохчий цхьа. Ӏарбой буй те хӀорш аьлла. ТӀедухура Ӏарбой дуьйцург, Ӏарбошца лелаш бу хӀорш буй те аса аьллаш аьлла. Новкъа догӀур дара-кх суна. ТӀаккха шайн нохчий митинге боьлхуш ма бац, хӀорш цхьа нохчий бала а бац. ЦӀа а кхераме ду аьлла, баьхкало цӀа йоьхуш бу хӀорш даиман къайлаха дӀаса а йоьхуш. Палестинаш Ӏарбошца и бен кхара дуьйцуш дац, делахь, гал ма доьлла вайна аьлла. Новкъа догӀур ду-кх хьанне стагана иштта. Со кхеташ вац хӀокху нахе. ХӀинца хӀорш вай иштта къамел дича, бехк ма билла, Жак Ширак. Иштта къамел дича, хӀинца, и дин ца лело, шу хӀун дин дахьаш ду, шу дин, аша дуьйцург хӀун дин ду, олий хотту кхара. Я нохчалла, нохчалла хӀун ду боху ду, нохчалла хӀун ду, цхьанна дӀаяздина дуй и? Кхин хала дийца дезаш хӀума дац, нохчалла боху хӀун ду, вай дайша, вара дайша суна хезарг хӀун ду, уггар коьрта шен дегӀа тӀера дӀаволавалар, дегӀа тӀехь цӀена хилар, мешан тайина хилар, юьхь цӀена хилар, хаза хьожа яр дегӀах, я хьо балхахь велахь, балхахь Ӏовдал ца хилар, зударшца муха гӀиллакхехь хила веза, стагаршца муха гӀиллакхехь хила веза, вахарца, ваца оьздалца, и хилар нохчалла, примером быть, показать. Со цхьана кхаьчча, со цхьа Белхало чу баха, иштта мила ву иза боху, нохчо ву боху ас. ТӀаккха иштта шен царна болх беш цхьа нохчо вара, делахь, и цӀена нохчо вара, иза важа ас боху, хӀун доцу ву цӀена нохчо хила. Иштта, короче говоря, иштта цхьа заводехь болх беш волчу хенахь цхьа нохчо вара соьца, иштта тхо лаьтташ цига уьш лаьтташ, цхьаммо цхьа немцо чу тӀе а веана, почему вы здесь курите, аьлла, шен кӀелча тоькъе послать вина, иштта хӀума дира цо, чов гӀира цо и немцо. Ас боху, тӀаккха нохчалла ду хӀунда боху ахь? Нохчалла ду и. Цхьана уза, цига уза меттиг ца хилча, аьлла хир ду цо, цига, тем более заводехь ву хьо. Заводехь цига уза меттиг определённо дӀаелла ю, и меттехь пепельница ю хьуна, и меттехь охьа меттиг бу хьуна, тхов бу хьуна, эццехь пагӀа цига уза, ма уза дӀо цхьана, хӀу чу цхьа сразу краскаш долчу, ядаш йолчу, цхьана цига мер кӀелахь ма уза аьлла, шен правилаш ю, шен ора стрелки царна дӀаяздина, пепельница мичахь ю, трафарет тоьхна, неӀан тӀехь ша ю указательш, муказательш, цивилизованный нах бу кхузахь. ХӀинца цо шега цига ма уза аьлла, и цига и немцо чов гӀича, нохчо ву аьлла хетта кху. И ма дац нохчалла, хӀей нах, хӀей. Нохчалла и дац, чӀогӀа хилар, грубо хилар, цхьа, хӀу оцу наха, массарна тӀехула султан хилар ма дац нохчалла. Нохчалла оьзда хилар, цӀена хилар, гӀиллакхехь хилар, хьо балхахь валахь хьекъалехь хилар, хьо там тоьлла болх беш валахь, цул а дика бан гӀертар, и ма ду нохчалла. Нохчалла чӀогӀа хилар, меженаш ястина дац, тӀехьенаш ястина ма дац нохчалла. Я цхьаъ летта хӀоьттар ма дац нохчалла, и дац нохчалла. Нохчалла быть примером ду. Шен культура ца хилар гайтина цо, хӀунда аьлча ахь мала мичахь сигарка оза еза, иза ца хаьа цунна, неблагодарный хилар гайтина, тӀеэцна цо ла, немцо чу шен вон гӀерташ дуй. ХӀокху Германин цхьа дина пайденна хӀума а доцуш, хӀо немцашна шайн хӀара Герман ларъян гӀерташ миллионашкахь нах белла. ХӀара ветта хьа а веана, цӀера кхузе а веана, немцо чу вон гӀертар, представьте, до цӀахь гӀазкхаш махка дӀа а белла, кхузе а веана, немцо чу гӀерташ, чу вон гӀерташ ву деха махка. Цо хьайна сигарка мича оза, до меттиг йолу къастийна. А цхьа жима оьзда хилахь бах, мича-миччанахь вайн луъург лелош ма дац. Луъург лелийча, тӀаккха цунах конец дика ца хуьлу. Цундела шен цхьа культура йоций, аккха хӀума ю гайтина кхо, аккха шолгӀа ша нибалга, кхоалгӀа хӀун ду, ша нохчи ву яха хаийтина цо. И нохчи цӀе ю бехке. ХӀокхо ша шегара даьлла долу, цо цхьа а хӀума и тергал дийр дац, цо немцо гуш хир ву-кх цунна. И немцо шен цӀахь ву, цо хьоьга аккуратно хьайна оза езачохь сигарка озахь бах. Хьоьга вообще сигарка йита а ца бах цо. Ахьа лелорг ца гуш, и немцо гур ву-кх кхана. Вайна окху немцоша кхечара бераш хьадаьхча, хӀорш доьху хӀумаш йолу, хьан бераш хьадаьхна, хьан бераш цара кхобуш дай. Кхин сов ахча ма дой цара, хетий? Цара кхин сов ахча ма дой хьан бераш, дуй? ХӀунда аьлча ахьа я аьлла луш со, кхиниг цара бере хотта, аккха цара луьш аккха вай. Хьан бераш хьадаьхна кхобуш болу нахана, ва хьоьгара хӀунда даьхна ца дуьйцу цхьаммо? ХӀан, хӀорш боьху хӀумаш ю, хӀара я боьху хӀумаш волу цӀа ваха веза-кх. Или бусулба нах болчара ца оьцу, кхуза а веана, хӀорш боьху хӀумаш ю бохуш. Эццал и нохчалла хьоьгара дӀадолий, хьо эццал ваьстаг хуьлу-кх. Эццал борш воцуш, пайда боцуш волу, хӀунда аьлча хьан хӀума дитина, хьо уже хьан хӀума дӀакхехьа таг ца хилла хьо. Хьуна цхьамма мох беш, цхьамма цхьамма аьллера, цхьамма молла аьллера, вукху аьллера олий, хьан хӀума дита а дуьтий, важа дика ду аьлла лелаш, всё, уже яьссина хуьлу-кх хьо. И ду-кх вайна хилларг. Цундела эцу нохчийн юкъахь марзо вай яц. Нохчий гича хазац, тешам дӀабай, тешам байна долу къам дуй вовшийн, всё, уже и къам дац. Царна юкъахь гӀиллакх лелар дац. Вовшийн тешам дӀабаьлла, цара хӀун гӀиллакх лелор ду? ХӀун марзо хир ю царна юкъахь? ХӀара вайна юкъера тешам мел дӀа а баьккхина, вайна тӀехь хьоьгуш къа ду. Первый, и гӀазкхий, и бусулба дин, и шуьйра ду. Кхин вай мостагӀий ба бац. И гӀазкхий бу, и бусулба дин. Кхин вайн цхьаммо, и жуьгтий буьйцу кхаьра, и жуьгтий гӀазкхий проект, и жуьгтий буьйцуш ду, жуьгтий, жуьгтий. И малар Советский Союз йош, и международный парам, сегодня в мире цу чохь бийцо и жуьгтий даиман. Тахана и дуьйцуш Ӏаш бош. ХӀара бусулба бу, хӀара хӀумаш, и хӀумаш дуьйцуш. Вай жуьгташца тӀом ца хилла, вай цаьрца цхьана тегца цхьа Ӏитталарх, вай цаьрца къомца общем ма Ӏитталу ма дац, вай территориальный претензияш яц. Цара шаьш шайга 1500 сотка шайга синагога яйта а ца бах, шайна вахтеа а ца бах, шайн духарш доха а ца бах, цхьа а ма ца бах. Шайн мотт бийца а ца бах, шун мотт ба бац, шайн гӀиллакхаш дохуш дацахь, шайн гӀиллакхаш дита а ца бах, царна ца бах вайга. И мостагӀалла хила дезаш яц, вай лело а ца дахка, и дийца а ца дахка, вай лела ца дахка, и дийца ца дахка, вай дӀаяьккхина кхойдина баш. Нийса бо, Барменталь нийса элира, вай бакъо яц, нехан махка а даьхкина, вай законаш устанавливать, нехан махка. Вай долчу цхьа баьхкинчу Не, вай хазал дӀагайта йиш ма ю вай. Вай хазаллий, вай адамаллий дӀагайта йиш йолуш ду-кх вай, чтоб им понравилось. ГӀиллакх дӀагайта. Вай нохчийн гӀиллакхаш ма ду, дон, массо цецбуьйш. Уьш дӀагайта, воккха стаг валахь тӀевогӀуш ву, хьан къомах вацахь иза, хьан тӀе воккха ву иза, хьалатта веза. Со мотт на автопилоте хьалоцуш вара со цецбохуш кхузахь, со Ӏийначу меттигехь. Уьш цецбуьйш, хьалун дуьту бохуш. Воккха ву иза, даже балла тӀехь, он рабочий, я инженер. Со хьалоцуш автоматически царна. И уважение к тебе было у них. И хӀунда гӀуьтту хаьттинчу тхан иштта ер ду, иштта гӀиллакх ду тхан олий, дац объяснить еш. ГӀиллакх дӀалело деза цаьрца. Уьш хьо тӀевеана ма вуй цигахь, тем более лело дезаш, там автобус чохь, трамвай чохь, юьзан ма ца хуьлу вай цӀахь санна, юьзан ма ца хуьлура уьш, как в России, допустим. Вот. Транспорт тӀехь. Хьан чу ваьллий, воккханиг чу ваьллий, раз хьалагӀаьттина, ахь хаийтар, тӀаккха цец ма буьйлуш. Начинают хатта боло, да, мила ву, хӀун ду хеначун, тӀаккха изучать начинают. Вот, хьабаьхкина Европа дала, и дӀагайта еш ма ду вай гӀиллакхаш. Вай муьлш ду вай? Ислам дӀабаьлча жамаӀат яра-кх ас дийцина хилла, и дуьйцур ду ас, и тхан 10 метр дехьа маьждиг дара, эццу чохь цхьа а тӀом бина а вацара, уьш жамаӀат гӀуллакх. Цара и хабарш юьйцуш новкъа ма дарий, цара хьалатта никаш дац, Магомед гӀотташ ца хила бохуш дац, представьте, вот, нохчийн гӀиллакхаш дӀадохуш. И болтать деш. Вай, иншаллах, джихад дийр ду, дӀакхалла лууш ду, шахид хила лууш ду ша. И болтать деш, хьалагӀатта мегаш дац, Магомед гӀотташ ца хила бохуш. Магомед-м шен гӀотташ ца хилийтар, Магомед Ӏаддайтина нохчий хьалагӀитта беза, Магомед ца гӀаьттинера бохуш, Магомедехь вай таллаваьлла дац. Магомеда дукха хӀумаш лелийна, нохчий лелор доцу, товш доцу, оьзда доцу, гӀиллакх доцуш. Цара и хабарш юьйцуш. Лицемераш ярий хаьа суна, до того лицемераш яра уьш, эхь ца эцаш. Дуккха хӀума дара. ХьалагӀатта мегаш дац, Магомед ца гӀаьтта. Хьажа, нохчийн гӀиллакхаш дӀадохуш ду иштта. ХӀинца хӀун хир хьовсийша? Цхьаберш гӀазкхаша хьалаехьий, уьш бойдий, Адамаш идо магар царна, хьалагӀатта мегаш дац, адамаш идо мега, даьхни идо мега кашаьршкара. И хӀумаш мега кхаьрна, хьалагӀатта ца мега, хьажахь, нохчий ца мега, кашаьршкара даьхни идо, нах идо мега кхаьрна, вот иштта хуьлу кхунах. ХӀета? И хуьлу кхаьрна, гӀатта мегаш дац нохчий хила. Ӏарбоша мел дерг мегаш дан, хӀунда цо даьхни идийна, хӀуъу мага меца, лела ма дина уьш, иштта мегаш ду кхуьнан. Иштта ясса хӀумаш ю, ладоьгӀча, ас бах, хӀара хӀумаш яржа дан кхуьнан, яржош ю. И нохчалла дӀаяккха хьуьжарш, цундела йиллина и исламский институташ. Нохчийчохь санна цхьа хьан хьуьжарш йиллина меттиг яц, маьждигаш дина меттиг яц. ХӀунда аьлча эцу хӀуманна тӀе даьлла, цкъа нохчийн къам ара а дер дац маьршонан пачхьалкх волу. Нохчийн пачхьалкх волу цкъа арадер доций хаьа суна, хӀокху хӀуманна тӀехь хӀоьттича. ХӀокху аьлла хабарш ю. Да, сан суна соьга дӀавоьдуш, дешна ваьлла воьдуш, хьо дӀаваханчу хенахь, соьга кӀелларг дац, хьо дӀаваханчу меттехь хьо нохчи вуй хоуьйтуш, хьайн гӀиллакх хӀума а дӀа а леладеш, хьайн дош, ахь делла долу дош держать деш, лардеш хилла бохуш, коьртах мегӀе даьхна вац ас дӀавоьдуш. Иштта хила везаш ву, бусалба стаг цхьана а агӀор, хьан дош держать деш ца хилча хӀума до, чӀогӀа там Мухьаммад пайхамар хила дуй бууш, Дела дуй, Аллахьа дуй бууш. И ши да, ши, и дуй къалба мегаш ду бохуш, дӀалела ма вуй, схьа гӀиллакх ца хилла цу стагехь. Цу адамехь муха хир ду цуьнан гӀуллакх, лайш болчу меттехь гӀуллакх хир ду. Нашкъуза вайна и хӀумаш хьан чу дагӀа гӀерташ везаш. Иштта хила ца деза вай. Вай дӀакхаьччий, хьо хьан цӀе йоккхуьйтуш хила везаш ву, хьо дика цӀе йоккхуьйтуш. И отношение будет совсем другое к тебе. Зударий бераш тӀегӀиртина стаг ву кхин, представьте, нехан зударий бераш тӀегӀиртина стаг вац. Цунах хӀун эр боьха хӀума ю? Нехан зударий бераш, шайн махкахь Ӏаш, шайн ярташкахь Ӏаш болу нах бац, буьйсанна тӀе а леташ. Представьте, байа а бойуш, хьийза а беш, зударий бераш, нехан зударий бераш тӀегӀерташ волу стаг, нохча стаг ву мичара эр ду, цунах муха тилла? Ай, шаьш признавать деш. ХӀокхаьрга цхьа нормально дош санна дуьйцу цо, до тӀелетар, схьалетар. Лаьррух нехан зудчун тӀегӀерташ, бераш тӀегӀерташ, уьш хьийзош, дойуш, духкуш дел стаг ву. Зударий бераш дохкар мел осалам цхьа, представьте, цхьа. Нехан юьрта тӀе а летта, зударий бераш дохкар майнаш бер, и вообще адди, и Далла дезар боху дац. Иштта дин Делера ду бохуш, Делера ду бохуш иза. Я, дац и. Вай, вообще, нехан зударий бераш дохкар ду, хьийзадар. Вай, вообще, ирча ма ду, дуьйцун ду, адамая, да. И дин ду бохуш, Делера. И дин бусулба дин ду, но Делера, да. Бусулба дин ду, бусулба динехь мегаш ду. Делера ду баха ца оьшу хӀума. Дуккха хӀума ду-кх и боьха хӀума. Цхьа зударш бераш гӀиртина, хьийза а деш, духкуш делла стаг вац. Цхьа Дала ваийтина, вазвина ву бохуш. Вай. Цхьа хьашто йина, я цхьа неӀ биллина, я цхьа хӀума дина стаг вац, я больница йиллина. Малар, я еша хууш хилла стаг вац, дибир. Шен оцу мукъамца цхьа карладаьккхина ю уьш, муха ю уьш? Немножко до искусственный интеллект, что изменять лёг, получается. Ты туда закидываешь, видать, я так понял, песню закидываешь, старая песня, или да, закидываешь туда, и слова там, нохчийн маттахь, хӀун ду цигахь там. И он там немножко переделывает, некоторые вещи переделывает конкретно там, и выдаёт тебе новые там. ХӀинца кассета, магнитофон, кассета, магнитофон яц, цу тӀе записывать дина, эша шац вена. Вот если так, чё, цигахь Франция, цхьа йоӀ ю, там Германия, по-моему, там ещё есть. Так, антумерцин цигахь. Вот они там занимаются искусственным интеллектом, это, видать, чукуси, эша, чукуси. И слова там, всё это, искусственный интеллект, нохчийн мотт чохь бан ма буй цигахь, там переводит шен. И потом выдаёт это, и локхуш йолу кассета, я цу тӀера дац чукхоьссина хӀума, а он переделывает и выдаёт, и там некоторые вещи намного оригинальные, старые хилчарел. Цхьана YouTube тӀехь ю, мичахь ладогӀа мегар ду цаьрга? YouTube чохь, YouTube чохь ю ладогӀа, YouTube чохь. Сакхуссур ю, если интересно. Катоьхна де а вон. Катоьхна. Закаев велла бо. Вин де ду бах, вин де. А, вин ду. Ва, велла. Шавек, дӀаволла ма гӀертахьа, Люка, дӀаволла ма гӀертахьа, Шавек, ма доккха хӀума ду. Бяку, бяку, била, суна велла боху. И вай куратор баха, ма хуьлу се. Кхо балар дӀаяьккхина, цӀа ву аьлча дац. Аша балар дӀа ма воккхал со дагар. Ахьмад-Хьажа дӀаваккхал вац, дӀа ма вац. Яла суна бадеша, эс хьалха чу винчу, аьлча, ахьа, аьлча, зука, аш тӀаьхьа хьалха дӀадохуш ма бу аша. Со хӀумма до, чӀогӀа до. Хаскетта, къамел дан дийзира иза. 90-х годах ЦК КПСС дӀайохьуш бара уьш. Цхьа дӀахӀоьттина вале, и дӀахьуш, и дӀагӀон вале, шолгӀа дӀахьуш. Вовше подсиживать веш бо, са ца толуш. Поскорей бы он ласты откинул, да? Лёг, иш вообще къанбел ма бари иш, да. Цундела. Макалов, говорю, два раза типа на него покушение и не было. Сам себя снимал там. Ой, ой. Никто лучше цхьа къамел деш за этим, хьагуш стаг вац там. Ира ву да вац там. Да, да, бохуш, ечш, холостой пистолет ю. Да ву, ши, хьан ву, ши, помощь велеш. Постановки делать. Ну, этот лучше делал. Милуюсь. Тумсик вац. Со более лучше, я в кинош. И цо яьккхина йолу видео яц, цига надо музыку, вот эту, спрут яцара. Спрут яри. И музыку наложить деш, короче. Мелодию. Да, можно 17 мгновений весны ещё на Рецина. Зачем спрут? Слишком большое удовольствие, ва. Спрут это слишком. 17 мгновений Рецина весны. Мусорка дӀалаьтта, дӀахӀоттийна санна, телефон юкъера, да, мусор ясна, буьйцуш яр ву, мусорному, я этому, как его, ящику. Символично, да, на мусорке. Символично, что подсознание сработало, кхетий, вообще, ну, ду. Но и худой полтора, 3 миллион 300 отрабатывать деш лелийнарг, да, цо? Кино яккхуш. Йо, и ши ваша вац, федеральный судья, ши кӀант вац, цаьрга покушение йина бохуш, и разбрасывать деш. Вийна боху, яри важий бохуш. Там 50 тысяч бы ца деллера, боккха боху бинера ца шиммо. Оцу больничный койка яцара, оцу тӀехь даьккхина суртаг до, моьттар до, бакъал цхьа труп ю боху. БагагӀатта. Багйолу еша, кхин мерцо. Дальше додумывайте сами. Гога, да ма вон хьо бохуш, гладверя. Да, да, дугӀа де, дугӀа де. А бар гӀуллакх ца гӀо цунах, Лёха, дӀайоьду всё равно, да? Но сам ритм там, да, чёткий там. В наушниках надо слушать его. А. Дукха ю уьш, юкъа вела ма, чохь. Искусственный интеллект яц, цара сийна цӀе ю-кх чохь, ешаш. Но я тебе выбрать на самый смак, а я это не полный там. Подпорка. 3:55. Да, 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 3:55. Длина там, минут, там, 3 минуты 55 секунд трек идёт. РСХ. Поддержка он, наверное. И хорошо. Уже медаль повесил себе. Из чемодана достал, раз. Берсер дӀавецар йолуш вац, чемодаш чуьра и медалаш дӀалур йолуш, лучкаш дӀалур йолуш вац, звёздаш дӀа ца ло. Ва ма вайна, там чу виънери, ва. Сийсара интернет яцара со. Лёнк, и Аминат, и киг и деш ма хьалаяккха аьтту бац. Цхьа хаза информаци яхьаш чӀогӀа шуьйта ала. Маршалла ду массаьрга, де дика дойла. Со хатта йолура хӀокху чохь, и государственный канал йолчун цӀе Муслим юй хаьа суна, цуьнан фамили хаьий цхьаннена. Суна цхьа ваша анцайге гӀо дийр ду аьллера суна, муха дан деза, цуьнан фамили лоьхуш со Ӏуьйранна дийнахь. Шайн хуучо шайн TikTok или хӀокху чу язъейша личку, мел хир бу шуна. Просто фамили оьшура суна цуьнан. Государственный канале вуьйцу шуна ас. Ас хӀокху радио Маршо чате чохь со принять йича, и канале ссылки чу кхуссур яра ас, оцу канална жалоба дан луур дара шуна. Оцу канал тӀехь, царна, сан Instagram чуьра суьрташ кера даьхкина, чӀогӀа къаьхьа ду цара сан суьрташ тӀехь лелош дерг цу чохь, шайн йиш йолчо жалоба яхьара аша, мел хир бу шуна, чӀогӀа дехар дара сан, сан Рамштайн принять йина шайн чате чу, ас цу чу кхуссу. Если мегаш делахь, ссылка цу чу кхосса. Йо, и государственный канале Муслим фамили хуучо, иза алийша, чӀогӀа оьшура суна, Дела реза хуьлда. Суна фамили ца хаьа, и радио Маршо форум чу валош со вац, ну, чу вало, но хӀума дӀаяхьийталуш вац со цига. Кто имеет там доступ, пожалуйста. Бутони, цуьнан фамили, ИбрахӀим Михаил моьтту суна. Цхьа почтальон, цхьа ницкъ цхьа почта дастуьйш ву бохура и цо. Ламан тхо хьуна ца, ца жим хӀума, сион, а муха вадийр дара. И канал, по-любому, иза канал жаловаться дича туьйш дац иза. Ну-ка, со хезаш вацара, хӀун олу вайн? Аминат бохуш, и йоӀ яцара, чу йогӀуш ву, цо цац и хӀумаш, бусулба йиша юьйцу? Нохчо йоӀ ю-кх, суна ца бусулба. Аминат бусулба тӀе ю? Скорее всего, бусулба йиша ю. ХӀун олу цо? Антитеррорка, и государственный канал, цхьацца и суьрташ чуьйкхуш, цхьацца оьзда йоцу хӀумаш, цхьацца жаловаться дан. Именно эти, ГӀо де шен, гӀо де шен, да, да, они там что-то фотографии закидывают, шен фотографияш, да, цхьа, и цу тӀе догӀу, цхьацца хӀун олу цунах. Да, с помощью интеллекта, это мартышки, мартышки, да, да, да. Ша берриге Аллахе боху бу. ЦӀе хаий боху, шертига вац, хьенан кера ю, государственный. Ла хьавла ва ла къуввата илла билла, вай доӀа дийр ду, иза Ӏомар. Жалоб язъе иштта аьтту бац. Именно это. Сабар деш, ма тамашийна. Аллахе чул чӀогӀа жаловаться дан йиш йолуш стаг мичара карор ву шуна? Шу дуьйцу, доӀанаш де массара. Баж, йоӀ яц вай, нохчи йоӀ яц иза, кабаш Аллахах тийша яц моьтту цунна иза. И дика дац, и дика дац. И доккха гӀалат ду иза. Теша еза, теша еза. 2 миллиард нах теша болчу Аллахах ца теша, не бывает. Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лоьхург хьадис деши вай. Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена ши лай везара аьлла, шен йоӀ еача. Ша волче, дуьхьал вахана, уьш болче, дуьхьал цӀа веача, Ӏайшас шена хабар хьатоьхча, радияллаху анхьа. Чохь ца хилла иза, Ӏайшига аьлла цо. Чохь ца хилла иза, Ӏайшига аьлла цо. Ши лай везара шена, тӀоханаш лелош хьал дара шена, куьйгаш когаш лазара шена, иштта хьал дара, аша лайш барина бахара аьлла. ЦӀа вац хьан да, цӀа ма веана, ша хабар дӀатухур ду хьуна аьлла. Ӏайшас, радияллаху анхьа, дӀахьажийна. ТӀаккха суьйранна цӀа веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЦӀа веана иштта аса балхара. ТӀаккха хӀун ду хьал дина, муха хьан йоӀ енера цхьа ши лай везаш. Иштта аса цӀа веача хоуьйтур ду аьллера, хӀа, мега ду со, хӀинца гӀур ву вистхила аьлла. Вахана дӀа чу ваьлла, ассаламу Ӏалайкум аьлла, йоӀ йолчу нуц, шен ву хӀокхунна шиша ву нуц. Ӏела, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха вуьш хьалагӀовтту гӀоьртина дӀабийшина шен меттахь болчу. Ша хьалагӀовтту, хьалагӀовтту. ВогӀун дӀасавала, царна юккъе хир ву, ваха хиъна, и шен нойца, ши шичи гай тӀе ши ког биллина. Ас цхьа дика хӀума дуьйцур ду шуна, аьлла цо. Аша 30-за субхьаналлахӀ алахь, 30-за алхьамдулиллахӀ алахь, короче, шуна цхьа а лай оьшур вац, шуна цхьа а хӀума оьшур дац, шуна АллахӀа гӀо дийр ду шуна аьлла. Царна хьехам бина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза чуьра араваьлла вахана. Иштта, кхидӀа иза хьадисан тӀе а тевжина вай бан хьехам бу-кх. АллахӀан. ДоӀанаш дайша, вежарий, йижарий, доӀанаш дайша. КӀелгӀа счётчик йохкий. Да, да, кӀелгӀа счётчик йохкий ду. ДоӀанаш деш хӀума де. Макс бо тигр хьадеана шуна, короче. Терроризм, тигр де, терроризм. Вольерный. Тигр дара иза. ЦӀокадин. Важа Макс, стенга вогӀу те? Гуш ма вац. Наверное, отозвали Штирлица за плохую работу. Выговором соединитесь. Это. И ца хаьа шуна. Штирлица отозвали. Раскрылся он, да? Стараться. Ӏамрекера Ӏедал, Ӏамрекера Ӏедал болх беш ма дуй шайн. ТӀекхайкхина ша бара. Ша шен адвокате гӀуллакх дӀаделла, шен гӀуллакх дац цига. Типично оцу муьжгийн церан мотт бу-кх и. ЦӀена цаьрца. Гибарское это дело. Да, да. Пальцем в носу ковыряться, ковыряться, да? Вукхеран мотт бу-кх и, кхетий хьо? Церан сац. А звонок не случайно. Просто так церан. ХӀара-м, ладно, хӀара-м не при делах хир ву, как бы. Вот и болх беш волу контора яц. Там, видимо, не всё так гладко. Штирлицем оказался не он, а цуьнан радистка Кэт оказалась Штирлицем, а он радисткой Кэт. На собачке на побегушках. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу. Ва Ӏалайкум салам. Ва марша. Марша валар. Марша нахе, маршалла ду шуна, Делера марша вахий. Ӏаш ду-кх товр санна йоцург, ялара а олуш тхай. Штирлиц разоблачать веш дац шу? Дац. Он сам себя разоблачил. Шен дегахь хьадийца, муха кхаьчна ша, амма дийцина, сразу ясно ма ду, я муха кхаьчна цига. Штирлиц ву аьлла, валайтина хилла. Оказывается, не Штирлиц был, Штирлиц цуьнца дӀаяхийтина, радистка Кэт оказалась. А этот парень оказался мальчиком на побегушках. Унесённый ветром. Лет 30 шифроваться деш лелла цига, дегӀ цига. Там документы что-то проверить хотят туда-сюда, бохуш. Хьуна лаа тоьхна телефон. Вот 300 миллион юккъе адамер, именно хьоьга хӀун дан тоьхна цара? Аьлла. Хеттарш дича. Да там просто там у них щас там ФМСникаш бац церан, короче, дӀайоьдуш иза ю, да, аса. Цара даже и дӀайоьдуш церан иза волна ялахь, Цара кому попало ма ца етти цара. Понимаешь? Любой мигранте ма ца етти цара. А хӀара до гӀаскхашций якша ца деш ву цхьана конторе, болх беш ву и там, типа журналист, там, туда-сюда, короче. Цхьа гӀаскхи контора яц. Скорее всего, и контора, я сам и цхьа шеко яц, как доказательство шен яц сан. Уьш по-любому оцу гӀаскхашца, короче, по-любому цхьа пал боцуш бац уьш, короче, и конторе, и болх беш. А хьонга тоьхна хир ю ара цигахь белло волу, короче, кхин цунна карахь хӀума хир дац, в любом случае, просто цигахь болх беш, не случайно позвонил, просто так. В жизни тешар вац хьо, гӀаскхи цхьа контора яц, журналистский яла, любой яла. Уьш хӀокху муьжгашций цхьа пал, цхьа олуш хӀада, цхьа пид боцуш бу аьлла, со тешар вац. По-любому цхьа хир ду, хьалха кегийнаш дац, потихоньку кантовать бечу хир ду цигахь. Типа не случайная случайность, а волх, волх. Да, да, да. Вайн ма йицкъ сказкаш. С детства наслышаны, ба, этими сказками. Да, да. Хан волцу вехе дац. Серьёзно, шо, хватит. И шай государственники там, и ЧГТРК, цу чу ван йиц вегар ду цо. Цу чу ван ваьр вац иза. Ну, ван хила мегаш ду там, может быть. Вай телевидение цхьа вац, цхьа пожилой волуш цхьа. И цхьа интервьюш юьйцург вац. Цо ца къоьстинера. Цунна доттагӀа ма ву иза. Он там закинул вай до, веза вай паччахь. ГӀо ду цунна, доӀанаш дан деза вай бохуш. Массара а буьйсанна хьабаьхкина цара цхьа гӀаж машен там бара цигахь. Грузанули его. Макси дика накъост вара иза. Цо хьадийцарехь. Цхьа ламаз дечохь хилларг вуй цигахь? Движение шех. Не знаю, чу я, цхьа он там выступил где-то там, мича вара ца сан иза. Вай паччахь могуш воцуш хилла. Вай доӀанаш дан деза бохуш цхьа. Велли ца велли бохуш цхьа положение яцара цигахь. Государственный канал, и ваххабистский канал яц. Со а там, и ваххабистский канал. А ЧГТРК канал яра иза. Под вывеской ваххабитов. ЦӀернаша, да, оккхара ваххабисташа цхьаьна кхетам яц, вайна дуьхьал. А так, вовшах бийш бац уьш. БӀаьргахь бан. Давай, давай. Они тебя в двух соснах запутают, и чё? Общий враг. Буто машор. Буто машор. Узу сюда, да, ещё. Маршалла, маршалла ду шуьга, массаьрга, кафир. Нах бу хастам, дика Ӏаш ду шу, муха ду? Бусалба нах балахь кху чохь, цаьрга салам лур дара ас, буй те кху чохь? Ва алейкум салам ва рахматуллах. Машаллах, брат появился один, хоть один появился. Ламанхо вон кху чохь, бусалба. цхьа даӀват деш хуьлу тхуна. ХӀа, со иштта ца теша, со хаттарш ду, цкъа точно ву вац хьажа веза, уьш со ваьхьар вац салам дала кафирш. ЦӀано езаш хӀун вуй, цӀано еза хьуна, массо а хӀуманна тӀехь. Да, да, цхьа кхо-диъ вопрос ду-кх сан бусалба ву вац, сразу тӀаьхьа хуьуш. Уьш цхьа а проблема яц, царна ответить нийсалахь тӀаккха салам алур ду вай, иншааллахӀ рахьман. Уьш де дӀа а доцуш, налево дӀасакхесса мегаш дац, и чӀогӀа деза ду. АллахӀе лай ву аьлча ца теша хьо, марша вогӀийла, салам делла дика дара боху. Дела, марша. Дела, иштта АллахӀ ву, ца деза хьуна? И чӀогӀа пошёл ца беза хьуна? А, ца деза. Ца деза, хӀокху суьйлаш иштта АллахӀо гӀо дийр ду вайна аьлла, ара а ду, джихад кхайкхо деза вай. Шарипатский пачхьалкхе еза вай, массо а хӀуманах даьхна лелош ду. Цунна хӀинца дуьйна чӀогӀа ларлур волуш ву со. Точно, бусалба ву вац хьажа. Проверка езар ю. ИншааллахӀ. Проверка Ӏамо вайн. Цхьа хала хӀума ца хилла, оказывается. Дин Ӏамо дезаш хилла, просто проверка Ӏамо. Ши пӀелг, ши пӀелг, цхьа проверка, лоьро проверка ца йора, цхьа ши пӀелг отта. Иштта боху аьлла. Да, да, да. Дийна ву вац. Точно, бусалба ву вац, хаа ца хезаш. Со хьара вац, де дӀа а доцуш саламаш ду. Опасно ду. Вот деза ма ду и салам. И ду вайн бале даьлларг бо? Де дика хийла, Ӏуьйре дика хийла бахара. Де дика хийла, Ӏуьйре дика хийла бахара, и керста нахера хьаэцна ду бахара Фатхьис. Шен ден, шен йоӀ ялийна Ӏаш йолу. Яхкера цхьа суьйла яц цо. Цундела салам хьаьнга дала деза, хаа деза вайн. Дала хьакъ ду дац. Точно, бусалба ву вац, хьовсур ду вай хӀинца дуьйна. ХӀинца хьажа цӀа дӀаяха ца оьшу вай, хьажа цӀа вай цӀа хьадеана уже. Цига цхьа а гӀур воций кхетташ тера ду уьш. Делахь тӀаккха шайн цӀахь ма ракам лаьттар бацара те уьш аьлла, хьаоьхуш ам уже лаьттар боций. Кхечуьра пхьегӀаш нах хууш ду. Тхо шайн цӀахь ма иза поза йолуш Ӏийча доккха гӀуллакх дара-кх аьлла. Иза чуьра хьа а баьккхина, АллахӀа пӀенга балахь, хӀу элахь цхьа хьа а яьккхина, хьаеана-кх цара. И Тумсо эфир дагайогӀу шуна, Джамбулат вара иза. До, цхьа чиновник вац вай цӀера. Цуьнца вистхуьлучу дагадогӀу шуна. Мича вахана, куда ты делся, бохуш, сан хьалхарчу. Иза, короче, он дискусс не выдержал тогда, истерить дан волавелира-кх. ДагадогӀу шуна. Есть кто, субханаллах. Ламаш деш бу, скорее всего. Хьо хӀинца индийский кинош хьоьжуш ву? Сега бахьана. Боде. А, не, я просто вспомнил так резко. Из моей церкви, как бы, у меня же разговор был там. Цхьа истерить деш, цхьа оьгӀаз еш. Разговор ма ала, разговор ма ала, батл яра церан ала. Батл, батл. Современно. ДагадогӀу, Лука? Мича вахана, куда ты делся, бохуш. Я вал бохуш. Цхьа брутальный волуш боху. Да, да, где-то. Да ладно, я не знал, что ты ещё индийские фильмы смотришь. Да, да, бывает иногда. На сентименты пробивает. Я-то думал, всё, мол, я же тоже живой. Мича вахана, куда ты делся, бохуш, да? ОьгӀазъеш, да? Позоришь. Достоин, достоин. И министр хилла гуй, печати изи. Вуьця. Це вешали. Да, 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 да. Ставлю на Абрека бохуш, согласен? Со речь толкать деш гина он Кремль чу. Да, он там вот всегда давайте. В опалу когда попал, товарищ, наш товарищ в опалу когда попал, разрулить делал в этом. Шо, Путин бага хьалагӀаьттинчохь виснера цо дац. Да погибший. Никак не мог понять, он наезд делает или чё, вот это. ТӀехуьйра цо, не соввалдел, и телефон уже. Так. Жамбулат. А, Жамбулат, Жамбулат вари, Жамбулат вари. Оцо речь толкать деш ладуьйр я. Даже босс у Путина метте разгон де ел Путин, ши метте вуко. Уй, челюсть отвиснуть де ладур. Ага, да, да. Таппа, аш паркача, да, вана. Дать ему сразу медаль, да, дать ему сразу медаль. Или генеральскую должность, да. С каждым словом ша-ша в раж входить деш. Ша-ша, да? Ну, Довда веана волу, Довда веана волу Путина бага хьаьттина, виснера цуьнга хьоьжуш дац. Это обо мне бохуш дац аш. Цо цецваьккхинера. Это всё мне бохуш, да? Да, да, да. Цхьа яцара и цхьа король, цхьа лес гонять еш цхьа яцара цигахь, ша советские времена яхна яцара цхьа. Вы постоянно, вы всегда говорите, бохуш дац. Не держите в себе, бохуш, со цхьа лизнуть дина шайн цунна. Да, да. Я должен признать, бохуш дац. Ва, ва, цо даббаш я волу, вер, думаю, хӀинца сорваться дина хьала эккхан, ва, Жамбулатан цо эц. Засосёт он Жамбулата бохуш, аш вара со. И момент с этого кино чуьра, и момент сказки этой там снять, ну, для детей. Цу чуьра дагадеана. Так и говорите. Правду матку. Зал чохь болу конкуренташ бац. Уьш-м цецбовла биснера, и сейчас возьмут, размажут, бохуш болу. Но из-за этого, дали, мила вали, но и вай нохчаш бойуш лелла яцара генерал. 1,5 метра в прыжке вега. Ну, ну. Герой России, Герой России. Цо цхьа заявление ца динера, начинают менять название городов, мы там кровь проливали. А, Романов. После этого момента дались. Ну да. Тварь ела ца ели, почти практически ша волу хилла волу группировку главлять, генерал, практически ша вега вел ма велла. Ну, имеется в виду такие видные, там, замы, там, всякие эти бизнесмены, такие на слуху хиларш бац, Казанцев, там, Трошев, ша вега, аж практически ша вега, и Шаманов. Казанцев шаьш эккха ца эккхийтара, ну, Казанцев вара, мила вара. Трошев вертолёт тӀехь чу гӀойтар цара, Лебедь иштта чу гӀойтар цара, Казанцев. Ша вега бу уьш, короче, роху. И Романов, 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 да, туннель чу хьалгӀойтар, да, да, да. ХӀара дийна висина. Важа, вот Тимирханов вари, оьхарг. Да, да. Со гӀойтинарг вари, цхьа цӀераш ца йохуш. Иза, короче, цунна тӀаьхьабевллачеран. Вот Шамановс, короче, ларвеш, ша волчохь иштта кхобуш ву бохуш, дуьйцуш хиларг боху сан. Цо чӀогӀа защитить вахарш, да? Ну, короче, цунна поддержка вахарш, чӀогӀа орца. У него на даче он жил, она тюрьма. Да, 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 да. Да, да, иштта движение, короче. Вообще, дага. Нах Ӏовдал бу моьттуш. Сволочь, лайна. Юсупи сой жима волуш цхьаьний хьалакхийна ву тхойши. А, вайш вара, вара? Ву жима волуш дуьйна цхьаьний хьалакхийна ву тхойши. Вайгахь дӀавуьйш, со цигахь дӀавуьйш иштта. Цуьнан нана, ша вегги, кегий долуш дуьйна цхьаьний хьалакхийна ду тхо. Хьадийцарехь чӀогӀа обеспеченный волуш хӀума ца оьшуш кӀант ву бахара. Вообще цхьа нужда йоцуш. Чисто вот ахчан дуьхьа цхьа а ца хуьлу, как бы там не было. Москва маьждиг чу вахча, ара волча сагӀа доьхуш боху, ца хилла иштта царна. По 100 долларов, по 500 долларов ахчанаш раздавать дора цо. Ну вот, иштта, шен таро йолуш кӀант хилла. Цхьа хӀума ца эша. Кхиберш санна дӀайийча волуш вара. Вара, вара, нормально дара ша дерриге. Интернет чу лани девнаш дийлина туда-сюда, короче, нохчашна йоӀ дӀатаӀийна, хьатаӀийна, иштта цхьа движениш тоху, короче говоря, ши яхье ваьлла, чисто нохчи яхь йоккху цо пронести йинарг, кхин цхьа а хӀума дац кхузахь. Нормально, здраво чу дийр дерг ду-кх цо деш дерг нохчичу динарг. Бакъ ду дац ца хаьа суна, я так понимаю, и дийцинарш цхьа непосредственно уллера нах, цуьнца общаться динчара дац, цара дийцина, ца дийцча, и подробносташ хуур дац. Оцу дийнахь и хӀума дина, короче, и дӀакарчийна, шен кафе чу вахана чай мелла боху цо. Прикинь? Цо ша аьлла боху тӀаккха шен вовшашчуьнга. Цу дийнахь санна ша мел долу чай дац, и санна мерза чай шайн дахарехь цкъа а мел ма дац шен. Цецваьлла дуьйцуш ву бара, да товгӀа цхьа. Удовлетвориться дина товгӀа цхьа. Я не знаю, может, придумали это. Суна хезна-кх и дуьйцуш, короче, аьлла цо. Оцу дийнахь ша мел долу чай цкъа а санна, санна мерза чай цкъа а мел дац ша. О, следователь берах йолу туда-сюда, цунна даже поддержка йинера цо, шен дуьхьал йош сел. Все равно, что до того чӀогӀа законно чекхвелира и цигахь. Да, хьан ба. Ма-дарра дийча вай, хӀу а баха, короче. Хьан-хьанне далур ду, хӀума дац и. Это факт. Иначе бы хӀокху оцу хене ваьлла хир вацара и нахуст тохар. Да, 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 иштта ду-кх иза, иштта ду-кх иза ду. Просто чохь волчу да, цигахь чӀогӀа чекхваьлла, иза тӀаккха ца луш нормально ду, дуккха ниц ма дина цунна цу чу хазна сан, суна ма хаьа дика. И суьрташ хӀинца интернет чохь ду. Али, дукханех дог Ӏабина хьуна цо иштта. Ой, да. Вообще. Уж хьакха яц, уж хьакха и суьрташ дан ма доцу интернет чохь. Буту, хьо лелачу хӀун ду? Да, да, Буту, хьо хӀун деш ву? Хьан гучувала? Дера ву, Албуракъ цецйоккхуш. Ма, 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 ма дийци. После ремонта. А, важа Албуракъ, куьйца. Гара цхьа. ГРМ хийцийш, цхьа хен яркъас. И ГРМ хуьйцуш дукха везий, Буту? Да, муджахид ца процесс. Дела, хӀара американский наг ю хӀара, короче, хӀокхунна зӀе меттана. Даьтта чохь плавать деш долу ремень дац, и ду кхунна. И допуск йолу масло нийса ца деш, да, короче, разъедать дан долу цо ремень. Иза проблема хила цхьана умник чу, чохь хила дезаш йоцу даьтта доьттина. Ремень галдаьлла. И хийцина ваьлла собрать. Вана, Буту, и машинаш йоьш, и штая хууш волчаьрга законно копейка йоккху ма хаьа, особенно. Он ваьлла хила вообще, цигахь муха ю обстановка? ХӀокхунна клиент хилар яра, хӀинца бен волийла вацара, короче. Еше, короче. Клиент ца хуьлу пока. Вуьшта хилча копейка яккхур йолуш. Дийнахь ши-кхоъ машен хуьлуш хилар дац. Баттахь 5000 ахча паргӀатдаккхур дара. Да. Клиент слабый бу кхуьнан чӀогӀа. Ну, клиенташ хила, тебе надо это, ну, как это самое, на мастерской, движение есть. Я, хӀокхо цхьа ши дац, дӀаволуш боху. ЦӀе дӀаялийта еза, дикта еш ву аьлла дац. Это клиентура сама там уже, потом вовшах говорят, я с метте ву бохуш. Муджахид бац хӀокху да, бац? Муджахид. Муджахид, переквалификация, политолог, обозреватель шел, або. Жихад ваш баруш, жихад ду, шарпат ду, шаръ долу дош яц. Вай, иншаллах, шарпат пачхьалкх хулар ю боху. ХӀинца, короче, шаьш аьлла дац боху. И ца герой вац боху. Де, эзаршка кӀентий охьабахка. Эзаршка кӀентий охьабахка, хӀорш юьстахьоьлу. Демократаш бу буй, хӀинца демократаш бу буй? Не, пока политические блогерш бу уьш. А, политический бохуш хӀинца пока. ДӀакхоьхьуш. Блогер, дӀакхоьхьуш, ну, чӀагӀор. Цхьа проблема йоцуш, ну, чӀагӀор дӀакхоьхьу цара. Нохчийн цхьа хӀума дац. Салам бе хилла дац, хир долуш дац, бохуш дац. Цундела чӀогӀа хьош хила веза. Дера ву цара, короче, бӀаьрнера тухур дац. Хьо мича кхаьчча ца волуш, сан укхуш юкъа ваьккхина вара. Чуьра ара ца валуш, дуй? Дера ву. Оцу нехан атта хӀума ду массо а ма, цаьрца корта ца лозу ма. Абсолютно. И последовательности, и хӀума дац. Региональный нохчий Макало цхьа алгӀатча мора баьккхина вела хьалхо. ХӀолла бохура цунах. Велла бохура яй. Аса-м ца бара. Оригинальный нохчи вара моьтту суна хьалхо. А, вара, вара, оригинальный вара, да, цо элира. Да, это, скорее всего, гороха нажрался, блин. Это на меня покушение было, я там заявление. А. Кхечу маржина Ӏаш ву это. Къаркъал вер. Бутой, государственный канал хьенан ю, кто там хозяйничает? Мила ву хаьий цигахь? Шелар Межидов Муслим боху, яхкира Бамби церан команда юкъа. Бамби бохуш шнир яц. Бамби шнир йиш юкъа. Межидов Муслим бара? Буду, со халахетта буду, хаьий, со оскорбительный дерг. Аьккхаборзан улица сурт хӀоттийна. Ас хьаяйта хӀумашка хьажий хьо, Буто? Аккхаборза закон. ХӀинца тӀаьхьа ца хьажа, карнаш тӀедоьхкинчул тӀаьхьа ца хьажа. Кхана хьажал дала, хӀа. Ну, церан пайхамари суннат ма ду, йоккхий, пайхамар боху пидар ма лелли нахана, церан дозаг дуьйцуш. ХӀорш безбожникаш буй, хӀорш многобожникаш буй, хӀорш буьйшам болуш байа мегий бохуш. Мудак ма хилий кхин пайхамар. Шайн суннатехь бу-кх, хӀорш ша ма ю иза суьйлий. Нохчашна юкъа питанаш а деш, зуламаш а деш, уьйралла йолчун. Дай дакъа тӀехдараш. Бакъдерг бакъду, дуккха хан зайснера шу. Дели. Де бу муджахид, короче, хазна. Антитеррористический бу хазна. Террорист шаьш дӀайитина, представь. ТӀаккха вегӀа еччар тхо бохуш, хӀара мичахь ву хаьий? Буту. Дай дуӀа, я, ШариӀат бусалба дине дилча, адаман или зудчун цӀе кхуллуш, шариатский агӀо дистача, виъ свидетель хила веза боху, бакъ дуй иштта, адаман хуьлу йоцу цӀе кхолла болу иштта. 40 гӀаж йоккху, иза мударак, виъ свидетель вацахь. Или 100 плети, или 40. Смотря обвинение, муха. Ну, хӀокху пайхамар боху мударак ву, шенаг гучуяьлча, йо, жуьжат дина ду-кх иза. ХӀокху нана яц, Ӏайша. Иза, короче, тӀаьхьа йисина цхьана. Караванна тӀаьхьа йисина пайхамар, хӀун дийр дара ца хиъна, велана, я ша виъ свидетель ца волуш, вукху ца волу. Иштта аьлла, хӀокху пайхамарна дагадеана ду-кх иза. Нагахь виъ свидетель воцуш, и цуьнан зудчунах олу цо и, хӀун аьлла наг, хьо проститутка ду, хьо хӀун аьлла ду. И цуьнан бало бух бацахь, шарӀ долу меттехь, 100 гӀаж йоху цуьнан боьрша боцу букъ боху. Кхо, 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 аьлла. ТӀаккха юххул дийца дог догӀур ма дац и. Юххул шен Ӏуьрг долу дийр дара. Бакъдерг, нохчашна юкъахь тӀера хача а йоккху, и цӀоган кӀира ийа а уьш, и цӀоган кӀира мийра бетта, наьра зударшна тӀехь доцург дуьйцуш. Просто хӀокху дӀахецна-кх суьйли, нохчашка маршо дӀаяьккхина, нохчашка шадерг дӀадаьккхина, цундела хӀокхарна маршо яьлла хуу дийца. Ну, вай, нана, Аллахьи нана, и багаж, и наложница. Уьш лар тӀехкалц. Со багажник чохь ю, аса мостагӀий баббилина, наложница мелош. Уьш лар бахкалц, уьш багажник чохь латта воккху. ХьатӀаккха гӀайби юргӀан уьш дац, ца буту, хьайна лаха ахь цхьа Абу Хурайра, валу хӀара хьая, и хьая олуш, пайхамаре хилий, шен тӀулгаш кхоьхьуш. Хьайна гӀо дан цхьаъ лаха цигахь. Маршалла ду шуьга. Цхьа хӀума хатта мегар дарий, Буту, аьллачунна тӀе. Марша вогӀу, Хизар, дада, кхела. Марша вогӀу. Массаьрга маршалла ду. Марша вогӀу, марша вогӀу, Хизар. Дела маршалла хуьлда, Дела маршалла хуьлда. Аьллачунна тӀе ала гӀертара со. ХӀара виъ свидетель хила веза аьлла дуй хӀара, хӀара мусульманский, муха эр дара, там, по исламу, бусалба законодательство. Зударий, шайн луург дан мегаш ду-кх царна, хӀунда аьлча данный момент виъ свидетель лаха дуй, чӀогӀа хала ма дуй, там церан дан хӀума ма дац, тӀаккха по полной шайн и паранжа а йоккху дуй, эцу нахаца лела мегаш долуш, иштта положение хӀоттийна-кх цо, иштта хетий, сан кхетам иштта бу-кх. Стопроцентно. Ну, нагахь и зудчун бусалба долчохь вообще шанс а яц. Даже и виъ хила волуш чуваьлча, цӀахь цунна цхьаъ нислой, раз-раз аьлла, диван тӀе вахийна, нах кеп хӀоттийчарна бойла-кх уьш, хьо хӀун деш ваьлла? Пайхамаран суннатехь хьокхунах бусалба брат веш, молочный, махрам веш, сихой волуш, шуна цхьа ховш хӀинца, хӀинца шайн молитва ду шуьга аьлча йолу-кх. Машалла, машалла. Да, по сути, иштта хуьлу иза тӀаккха. Хилкха ду-кх вай оцу пайхамаро хьадеана нохчаш. Вообще цхьа шанс яц бусалба динехь зуда. Короче, цунна бехк билла, цунна бехк тӀелацийта. Нагахь зудчунна дин довзахь. Всё, короче, пиши пропало. Вообще цхьа вариант яц. Никаких шансов. И цу хенахь хилла хӀумаш ду уьш, хӀинца дан ма дац, хӀинца актуально, да? ХӀинца кхин чӀогӀа ду. Оьшуш ма меттехь, оьшуш ма меттехь, и вариант хьалайоккху цара, бу? Виъ свидетель вахара, и вариант хьалайоккху цара. ХӀинца хьалха хилла хӀумаш ма ду иза, вале. Дуьххьара дика отмазка йоккхур ю. Ю, на все случаи жизни. Шайн там хилча важа хьаладоккхуш хӀара. Цхьа хӀума къайладаккхича важа хьаладоккхуш иштта. ЧӀогӀа, чӀогӀа хӀума ду кхермиг. Хетар вац хӀокхарна дагахь хӀун ду. ХӀокхеран пайхамаро бохуш дерг дича а дуй, во весь рост дуй, зудчун шайн луург лело мегаш эцна тӀебогӀуш бу-кх. Цхьа нохчий хӀуманна тӀехь довлахьара ду и хӀума. Баха оьшур дац, каждый шен-шен хаа. Каждый зудчун хаа ша мел дина долу, мел дийр долчун хӀуманна дуй тӀехь. ТӀехь бохуш болу шен доьзална а дуй, тӀедуьллуш тӀехь дуй. Оцунна ларам болуш хуьлуш бу нохчий. А по исламу цхьаьллиг цхьа хӀума а дац хуьлийла. Адамал дац, гӀиллакх дац, гӀуллакх дац. Эцим хаьа суна. Всё, дерриге возможность ду-кх иза исламехь, дуй, зинаш-минаш бохуш, пал буй, тӀелело ерриге возможность ду-кх церан. Хаьа суна, и лелош бу-кх уьш. ТӀаккха хӀорш вайна дуй, цхьа хьехар, цхьа кхетам бала гӀерташ. Шайгахь боцу кхетам, хьехар, оьздангалла вайна дала гӀерташ. ХӀорш-м ца гӀерта хӀара, нохчий ю бохуш хӀара мушрикаш ю, там мусульманаш ю. ХӀорш бу-кх от имени арабов дуй, вайна чу. Бусалба динехь это как имущество считается деш ма ю иза, дац. Как имущество считается. Хочешь — продал, хочешь — отдал товарищу. ХӀумма дац, сахар ду. Абу ХӀурайра 10-алгӀа шен тӀулгаш кхоьхьуш, уггар халчу хенахь, шен нер яьлча, бехк велча, уллехь хуьлуш волу, цунна зуда лур йолуш ца хилла пайхамар шен ийс йолуш яьлча, шиъ наложница хотя бы цхьа доьалгӀа тӀевеача аьлла-кх цо цуьнга. ГӀад амалена дӀаяла, дӀаяло воккхар, яло хьайн вокнеш дӀаяха, аскапи себе. ГӀад амалена, зуда еза, зуда еза. Представьте, пайхамарна тӀе йо-йо бохуш. Абу ХӀурайрас иштта, Делахь миска ву ша, гӀийла ву ша, зуда яц шен, ял таро яц, иштта накъостал эшар шена аьлча. Представьте, вукхо нах шен уггар тхоьш вац. Ну, хӀара уггар къинхетаме яра боху хӀара мудахь. Ну, бехк бац цунна, тӀеяхийша хьийшавеш, тӀеяхийша лелийна саг вац цо, хӀума цхьа действиеш принимать ца йича. ДӀааьлла-кх цо цуьнга. Муьлш балиш до, Пакистане къам дац, как там описывают этих людей? Аль-Зут балиш. Народ Аль-Зут. Племя. Племя Аль-Зут. ХӀокхо шена тӀеяхийша лелийна волу саг вац, и цхьана хӀуманах кхета ца кхетча, аьлла хир ду-кх цо цуьнга. Он все намёки делал. Да. Он даг ца догӀу, да. А что ты там можешь ещё предоставить там? Бехир ду-кх, скорее всего. Суна оцу чохь дийцича хаза, тӀеяха вара боху цо, виран тӀеяха. Вуй ду-кх ас? Не, шен стрела тоьхна. Шен тӀеяха. Первый, виран тӀеяха бара. Ай, виран, вир ихо йоху, шен тӀеяха и накъост. И хаош хила боху цо, йо, ну, шен. Шиъ защитный костюм ю, тӀаккха тӀеяха хилла. Чтобы стрела тӀеяха туа, да, первый цунна кхийтар йолуш. Иштта хӀокху чохь дуьйцуш хаза суна. Ну, иштта хилла ду йо, дуьйцуш дац иза, метта, цара шаьш язъеш дерг ду, шена тӀеяха вина. Шиъ до хулар цунах, как они назывались, то есть, кольча еш яц. Дорогой хилла иза, ши костюм ю, хуй. ТӀехьа яра ха вай тӀаккха, дополнительно прикрытие яц. Я вийр ву, я ша лийр вац олий. Но шен тӀехьа ха вен лелош волу саг вац. Ша лелочунах со стороны спины, незащищённый, там, тӀехьа вен лелош волу саг вац. Кхета ца кхеташ. ДӀаяьлла хир ду цо цуьнга, хьажа накъост аьлла. Я все намёки тебе делал, хӀумма деш вац аьлла. И мозгами ШафиӀи лелаш хилла хир ву иза, наверное, цу хенахь. Суна кхин дага хӀума ца догӀу. Ва хуьлийла ма дац, хуьлийла ма дац бохуш, дӀаийна ду-кх. Эльзут тӀера цкъа къоман царна цига встреча йоьчу, иза хилла вац цигахь. Иза вац цига, да, оцу круг хӀоттина, цхьа черта хьаькхна, кху сехьа ма вала аьлла, витинарг и вац со цигахь. Я просто не помню сейчас, навскидку. Ву, ву, ну, аса Ӏийна хир ву, тӀаккха иштта хуьлийла дац, иштта хуьлийла дац, бакъ дац, иштта хуьлийла дац, со нийса ца кхета. АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ бохуш, Ӏийна хир ву-кх дӀахо. Вало там. Цхьа ши орган дӀаяккха аьлла дац. С двумя шариками. Окхе пайда вац. Да, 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 да. ШайтӀан болх цигара хьабохуш бац иза, шайтӀан болх, шайтӀан болх ца олу цара. Шайн гинарг шайтӀан болх бу моьттунаш, цигара хьадохуш дац. ХӀа, Аль-Задди болхий? Да, да. Дешначу нахе хатта цхьа тхур дац. Хьармате хатта деза вай иза. Ши веанча. Муха хета хьуна аьлла. Ӏалим нужен, Ӏалим. Ламанхо мо дика хууш. Лоьхар соьга кхоьчча, шайтӀанах тешаш вуй, вац тера. Вахьам Аллахех тешаш ма ца хуьлу тӀаккха. Вай, ца теша тера. ШайтӀанах муха теша со? Динацар. ХӀокхарна шайтӀанах хьо тешаш вацахь, хьо, значит, хьо цхьаннех ца шайтӀа ду хӀокхеран. ХӀокхеран религехь ду и шайтӀа. Дуьххьара хьалха доккхуш дерг, хьо шайтӀанах тешаш вац бу. Вац бу. Ну, и Мухаммед шайтӀа хилла, и Аллах шайтӀа хилла, ца кхета соьца. Ну, из этой сказки, ду иза, получается, ты не можешь там из этой сказки выкинуть цхьа участник ара кхоьссича, дерриг духуш ма ю, конструкция ломается. Там надо последовательно следовать. По следам, боху. По следам следовать и терпеть. Страдать и терпеть, страдать и терпеть. ЧӀогӀа положение ю и там, и дӀакхехьо лаьлла, тӀаьхьа хӀума а ма дац. Къинош тӀелийца деза, юха тӀаккха дохко ваьлла. Аллаха прощение просить ян еза. Къинхетам белахь, герш делахь бохуш дац, и ца дича хьо бусалба хуьлуш вац. Сабар де, лоьхург. А всю жизнь зинаш деш, дерриге хӀума лелош дуй, а валла керча вац. Не согрешишь, не покаешься, боху. Да, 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 да. Ла илаха иллаллах Мухьаммадан Расул аьллачарна ду дерриге къинош гечдеш, ялсамане дӀавоьдуш ма вуй цига. Не, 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 не. Ты должен с Мекку съездить, поцеловать камень, облизать его. Если там тебя не убьют, не задавят, значит, ты прощён. А задавят, тоже прощён. сразу попадаешь ялсмани. Но тӀулган обязательно объяккха еза, еза. Ну, цӀанвала дац хьайн, но. Ахча дӀадахьа деза. Да, да, и дуй, ахча да, основное это ахча дӀадахьа деза цига воьдуш. А второе, там, тебе прощение, тебе. Ахча долуш цига вода дац. Бесполезно, дона, цига корта. Ну, хуй, эц хуери 12 стульев ча дарис. Там же это было, получается. Как там? А можно, говорит, утром стулья, утром, да, утром, да, да, утром деньги, но всё равно, можно, говорит, наоборот. Можно наоборот. Можно. И ключевой момент, пауза гири он, можно, цун пауза гири он, цуьнга хьажа, конкретно ойланашка оьшу дац, резко дагадеана, можно, бах цо, но деньги вперёд, бах. Дукха деньги вперёд, дукха цигахь даккха. Полное прощение. Ахча дукха дезаш. Шорт хьуш хезира. Аллах ву-кх ахча дукха дезаш, оказывается, вайла чӀогӀа. ХӀун дела? Я, мо кхара тӀом бина цхьана бан, хьаяккха бан, 25% сразу цунна отложить еш ма и. 25 Мухаммад пайхамаран. Аллахан 25 ю, и сразу Мухаммад пайхамар 25. Он очень нуждается. Я бегга кхоьллинарг вац. Оказывается, он очень нуждается в этом. А, цундела хир ду-кх и аят даиттан: сперва помогите Аллаха, Аллах непременно поможет. Вам тоже поможет, да? Вот там бред, ёлки-палки. Аллах нуждается в своих творениях, там, что КӀорга хӀумаш дац, но бутога хатта иза, хатта мегар ду шуна, иза ву шуна чӀогӀа Ӏилма хууш. Балдеш хӀинца занят ву моьтту. Так, жоп ло тхуна. Дуй седьмом небе охьа вуссуш ву и, эцал возможность йолуш ву и. Так, ахча дезаш ву и. Так, хӀун хуьлу цигахь? А вай простые смертные. Аллахьан хууш ца хилла кхел, хьалавогӀур вуй, юха несколько раз юхавогӀур вуй хууш ца хилла, сразу хӀаллакьхӀа метта держи аьлла, дӀа ца вогӀуьйтуш. Хьалаца хӀокху ламаз де аьлла, дӀа ца вогӀуьйтуш. Хууш ца хилла цунна, получается. Яра хьа а вогӀуш шен, Ӏийса пайхамар на втором этаже раз сацавой. ХӀун элира хьоьга цо? Иштта дела ила, хӀан, дӀавало, юхавой цуьнга. Оццул далур дац ламазаш аьлла дац, хьалавогӀуьйту боху, юха тӀаккха, оккхал сократить дина, юхавогӀуш. Аллахьан хууш ца хилла, ну, там, он в прострации находился, наверное, да, так, в этот момент. Юха а вогӀуш ву-кх, хӀун элира цигахь, иштта элира, далур дац, вало, юхаво аьлла, иштта дӀай ма гӀехьний цигахь. Представь, де, царех, шиннех, оцу шиннех корта болуш мила хилла тӀаккха, получается. Далур дуй, даций бохуш, хьалаваха, йош хьалаваха, хьалабоьхкуш лов. Ӏийса пайхамар выше ву-кх, получается. Он знает наперёд. ХӀун ду? Аллахьан ца хууш дерг хууш хилла. Да, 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 да. Это бред ду-кх, ёлки-палки, да, дӀаяздина, да, ладно, я не знаю, там. Сами себе противоречат тут. Ломаем, да. И хӀун деза цара, да, бред. Вай къоман дика дац эц сказкашна тӀехийжий, хӀун цара конкретно дуй, надо должное отдать. Дика. Ӏарбой бахкар дац вай долчи делегаци, я Ӏарбой. И по миру, видать, уже движение пошло там. Вай кхузахь, на острие ду вай впереди. Пхьармаца дуьйцург, вай кху чохь дуьйцург, там, хӀинца нах вообще арабовлабеллачунна тера ду-кх движение йолаелла. Цундела баьхкиний те мел чу яра. ХӀун де кху балхана аьлла дац, вай долчи. Шеф волчи баьхкина. Мел движение сацо хӀун деза цигахь, мел ахча деза аьлла. Ца кхетара уже Нохчийчу баьхкина бу уьш, дан деза. Да, там делегация ю целая, ян арбой. Со я вначале думал, цхьа по бизнесу и стройкаш йойташ церан ахча дуй те цигахь вложенный бохуш вара со. А сийсара буьйсанаш набеш сийсара да интернет яцара дӀавижнера со цхьа коьртача там у меня там. Делла и вариант юй те хӀинца бахка баьхкина хӀинца. Хьайнаш бу кхуза, шу нохчий бу кхуза арабевлла, дин вообще хӀума паллю аьлла массарна дӀагойтуш. Уьш дӀасовцабан хӀун дийр дара те аьлла, вийний те, баьхкиний те аьлла, дагадеанера суна. Цхьа хӀумаш дага ма догӀий, цхьа думать еш хилла шо там. Тем более уьш арабовлахь, цара бохучун тӀаьхьахӀуьттур болуш кхин йиш бу, видимо. Да, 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 вай ма дуй цара использовать еш, наперёд дохуш. Мичахь гина цара санна тӀом бина, хӀума дина цара, арабош. Бакъдуй дац, ас и вариант дагадеана суна сийсара. Венах цхьа дагадеана ду, так что мысль в голове работает там во сне. Им цхьа нийса дагадеана мысль яра, хӀунда аьлча и делла долу хӀума ахча ма дуй, эцу юкъадиллина дуй, ахча ца делча, хьо цига вохуьйтуш вац, ахча ца делча, тӀулган оба йоккхуьйтуш яц, ахча ца делча, хьуна шайтӀа ду бохуш, шайтӀан тӀулг боьттуьйтуш дац, хьуна ахча, ахча бохуш дуй. Ну и вариант юхуш ма ю се, 30 с чем-то миллиардов в год собирают денег они там на этом хадже. Малый хадж, большой хадж бохуш. ТӀаккха хӀокхахь мел ду, 35 миллиардов ду я мел ду, собирать деш долу дукха ахча ма ду иза. Один из каналов поступления денег, торговля, тӀаккха цу тӀехь не торговля, сдача, еш и сдавать гостиничные номера там, за каждую там, любое движение там деньги надо платить. Самолёты, перевозка там. Шайн самолёташ ма дуй церан летать деш, перевозить еш. Лучше, наверное, ойла еш бу, лучше там понести, там эти кое-какие деньги там это выложить, чтоб это замять, переделать. Движение, я движение, да, яхкал, да, и дагадеанера сан. Лелаш хӀума дуй те цара. Чтоб заплатить дина, выкупить вина, дуй, там это кому-то переняли на свою сторону там. Иштта дуй, шо цхьа некъ хир бу церан, хӀунда аьлча вообще эрш Ӏалвожа ма ю хӀо интернет чохь дӀайуьйцуш. Чеченцы там этот выходят из религии. ТӀаккха нохчий эцу чуьра арабовлуш, что за это религия? Бершин нохчашна тӀехьоьжуш, нохчаш лелош долчу эцунах дуй, уважение йолуш дуй, и дин кхин къам ма ду, и дин тӀеоьцуш нохчий бахьана долуш. А на самом деле эцу ислам чохь йолу дирмо дуй, хӀокхара шайн деша а ма ца лаьий, там, хаа а ца лаьа. И тӀаккха нохчаш лелош долу шайн обычно шайн нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх царна дац, и цхьа ламаз хӀума дарх царна моьтту это ислам ду. А ислам не такой, как это. Они себе там это восприняли. Перепутали там это нохчалла, это ислам. Самое, да, разные, дуй, там вообще железобетонное, дуй, там разделение шух цигахь. Что творил Мухаммед, это вообще не самый там, это пропавшему чеченцу, это стыдно, позор, дуй. И хаьаш ма дуй. ХӀокхара шаьш признать. И ма дийца, хӀокху диканиг хьаэца, диканиг ца оьцу вай, долу ма оьцур ду, долу ма бохур ду. Исходя там от имени Бога къамел динарг дуй. То, что он творил, совершал, иза дийца деза, баха деза. Донести дан деза дуй нохчийн къоман, иштта хета суна. Какая бы она ни была тяжёлой, тяжкой, там, всё равно дӀадийца деза царна. В хорошем, плохом форме всё равно кхетам дӀакхачо беза царна. Пусть они потом сами решают, что им ближе, что им чуждо. Ислам бохуш долу хӀума дац, чуждо хилла ца Ӏа нохчашна дац. Вообще униженный хилла веза. Ислам аьлча дуй просто униженный состояние. Аракхоьссина со, совнах дерг ма дийца боху. Иза дийца ма волу, со аракхоьссина там. Чу ца валуш, валуш ю там. Цхьа воздействие я мион сердце на этот телеграм-канал как-то. Иза программа действуешь я, евро там. Программа ю бохуш вара, Макалов ву, ладуьйгӀира ас цуьнга, полностью заглушить дийр долуш вай. ХӀинца хьуна динца дика ахча бохуш, кхетта бохуш. Программа эца а эцна бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцуш ма вара. Программа запустить ем ца йина тӀаккха. Ну, вот, там, на покушение вийна бохуш бацара иза, Макалов. Оригинальный нохчичо Макалов вийна хууш хезна суна. Йо, ала велара. Ну-ка, цхьа программа яц хьуна. Просто шен лаханат дуй, ахча гулдеш ву. У него аферист хӀума яц хьуна, да? У, йоккха аферига, ю аферюга. Цара йина цунах. Он сам хотел этого, цунах йина. И ша телефон хуьлуьйтур ю вай цӀахь там, за полцены хуьлуьйтур ю бохуш, хуй, айфон хуьлуьйтур ю бохуш, цхьаьнгара соьга никогда лур дацара, 20 тысяч долларов даьккхина, вукхунга там 15 тысяч долларов, цхьаьнгара 10 тысяч. И ца мулкаш лелийна юха, цхьа телефон шу ма яц. Уьш тӀехь бовлуш, шайн ахча хьаэцар, цӀерачаьрга аьлча, они отказались от него. Его подхватили эти, но менташ бац, они подхватили его. Я так суна хезнарг там, Кадыровый старший контуац, под ним работает он. Цара типа, хӀинца цаьрга ахча хьадевийнарг, цхьа ух церан цхьа бывший мент хьалхаваьккхина цигахь. ХӀинца дӀа а вахана, дӀо чохь Ӏаш бу Макалови. Цхьана возвышенность тӀе а ваьлла, цхьана гравий тӀе а ваьлла. ДӀо чохь Ӏаш бу цуьнан дӀо, дедай, Хьан ненан дай там, ша чохь Ӏаш бу там, цуьнан тайпанаш бац там, хьенан ву иза. Цара отказаться ду, хӀинца дуьйна дахь шега вопрос хьатӀедахь, ша решить йийр ду бохуш. Ша яра ву шуна шега тӀедахь, и цуьнан чу долу вопрос шена тӀедахь бохуш. ЧӀагӀвелла лелаш схьа а ву, юха яьккхина снимать деш кхинарг ву. И ахчанаш делларш бац, кому он должен. Так, ты давал ему деньги, он не давал, всё. Будем считать, что за вопрос закрытый бохуш. Канах коча ца яхийта. Леха, бехк ма билла, хьо ваьлла меттарон сан. Люка, хьо просто дац для понимания. А Telegram ю свыше 30 миллиардов оценивать еш ю. Чисто Telegram стоимость. ТӀаккха хьан Telegram за 10 тысяч евро или долларов йохор ю аьлла хета хьуна. Кхузахь миллионы вкладываются на безопасность чисто вот этой программы. Йо, со хетам, со хет базар. Со цхьа чӀогӀа убедительно дуьйцуш со. Представить не, он левый вес убедительно представить не, ша за полцены iPhone шулит любовь, на, по ушам ехать держит. И что, лохо, лохо моват, со по-любому начитанный, грамотно ваца. Иштта, хӀинца йолу система хаа ма ца яц, хьалха я ма язра и хӀумаш. Не, это Россия создательная, я, что в России создано. На международном уровне йоцуш. Цигахь там возможно церан хӀун ю церан. Instagram церан ю я, хӀун ю церан, цхьа а ма яра церан, шайнаш яц цхьа. Ю бохуш Ӏамош. Там они могут тебе там и прослушивать, и там, и там, и тебя тут на учёт ставить, и церан хӀумаш дуьйш. А цигахь на международный уровень ари, так цигахь там это не проханжай улицу, не проходят и такие дела. Цара проверить хӀун ду ца, на кого ты работаешь, проверить тӀе а хьоьгара и хӀумаш, иштта хӀумаш дийлча. Цара сразу грузить ма ву. Клиентура жалуется и, значит, лелаш хилча. И акции падают. Люка, ещё получаешь, штрафы получаешь. Весело. Люка, представь, хӀинца 30 миллиард фирма ю, да? У тебя своя собственная фирма, и ты единственный владелец этой фирмы, полностью хьан карахь ю. Не миллионов, а миллиардов, 30 миллиардов. Так вот подумай, сколько бы ты бы сам бы вложил бы из этих 30 миллиардов на защиту своей фирмы, своей компании? 1%, 5%. По-любому дукха ахча ма дуьллур да, за безопасность моего канала, если чӀогӀа доход хороший. Доход, да, примерно, ну, хьуна цигахь законный доход хуьлу. А просто 1% юха дуьллий от стоимости своей компании, 1% ты вложил, это 300 миллионов долларов, которые идут чисто на защиту. 1% поменяться он. И вот эти 300 миллионов противовес поставь вот эти 10 тысяч. Это 10 тысяч, это вообще ни о чем. Это там специальные работники, мастера, вот те, которые каждый день работают вот чисто над защитой. Которые вот такие программы. Конечно, есть люди, хакеры, которые стараются, но они за 10 тысяч ничего не будут делать. Сердца ишта чекдоль, они уже конкретную сумму запросят. Не у каких-то клиентов, а именно у Telegram. Чтобы им с лёха муха или акции шумаш вахца е, той, цунаха ху, нахенци, дош дак ца дохсун. Шантаж еш дуй, иштта ахча доккху цара. Они 10 тысяч. Иштта, именно радио Маршо иштта, цхьа вирус хийца движениш, иштта хир яц, хир яц, да, как понять? Именно на целый канал ца хуьлуш. Иштта вирус юкъаеккхичи, он и действует на другие каналы тоже. И вот там уже всё. Это 10 тысяч этому человеку, кто создаст такой вирус, рабочий вирус на Telegram, это ему 10 тысяч неинтересно будет уже с тобой заниматься. Там уже большие суммы будут идти. Сон цунах теша ма ца теша, просто эфирист по-любому хьалха вуьйцуш хаза ма хазнера, но эфирист, мошенник бохуш. Суна цхьа программа, цхьа хӀума дуй бохуш, цо йийцуш, хӀумаш лагайора ас цхьа жима. Кхетац, кхетац, хьажал, ты просто ставишь немножко, да, для среднестатистического человека сумму завышенно, скажем, вот эти 20 тысяч. И 100 человек подумают, Алейха, сайгара хӀинца хотя бы как минимум цхьа 50 евро скинуть доккху ас цунна. Иштта цхьа гӀуллакх хир дацара теша олий. И всё. У него пять штук уже, он просто получил бесплатно. В конце он говорит: «Ахча вовшах ца кхетта, короче, да, дохожу туда-сюда, время тянет». И вот эти 100 человек, которые по 50 евро закинули, они забывают про это. И всё. И тӀаьхьа белла лелар ма бац цуьнан связи болуш, мичахь ду сан ахча, хӀун дина а бохуш. Кхетий? Кхета со, ша дика кхета, цхьана хенахь цхьа жима тӀараш хьийзина ас, вообще цхьа а ноль выигрыш йоцуш, лехаш шорта хиларх начало. ТӀаккха, хӀинца по-любому метта Европехь болу кегий нах, нохчий, до того тупой бу уьш, что, хӀара хӀуй, бутош, что, телефон яц, чу валийна хьажа, суранаш айаьча, что, номераш дӀааьлча, ай, цхьана а, что, цхьа дешна ву и хьавала. Хьуна ву вуьйш? Хьан чу ваьлла хьажа мегаш вац цо аьлча. Иза ма ца хьожу, ца хьожу кху аша. Бакъ ду те я дац те, но. Иштта до того, да, тупой баьхна кху вай нохчий. И ваххабистский дуьллуш чу етташ. ТӀаккха жуьгташа яздина ду, жуьгташа яздина дац. Лоьхус, лоьхус, лоьху Ӏийса, тӀаккха жуьгташа яздина цхьа кхиниг чистый ду Къуръан ду, хьадайша ду, дийша тиша. ТӀаккха дан ма дац, дийша. Шайга ду, жуьгташа хилча тӀаккха. Цхьана дийнахь хьалхе ду иза, къамел дуьйцуш, бутт вара, юха, короче, цхьа ваххабист волчу ваьлла. ТӀаккха цо цхьа дов делира цаьршинна, къанделла вийр бохуш, бутт вара, и накъост дуьйцуш. Юха цхьа нормально, нохчий иштта, гой иштта, Ӏарбой Ӏадаташ иштта ду, иштта, иштта, иштта бохуш. Ну, Ӏарбоша лелош хилла-кх и тӀаккха, вай ма ца лело тӀаккха, бутос бо тӀаккха. Хьо хӀу деш хьо, баш йоцу, Ӏарбой делаш, защищать деш боху цо. Бутос. Цхьа а хийта ма ца кхеташ, вообще цхьа тупой хилла дӀаболу-кх уьш. И ваххабистский идеологияс тупой баьхна-кх уьш, да, суна ца. Мича кхача гӀерташ бу. Иштта лахе шорта ма е, хьалха хилла уьш, хӀинца а хир ю-кх уьш.